naši Crnogorci udariše, kada bijaku došli dani da ne bude turski više. U logoru crnogorskom pokraj Lelekovića neko knjazu okleveta popa Mila Jovovića. A knjaz Mila dozivaše u prisustvu svih vojvoda, pa mu reče: pope Milo, nici vino, nici voda. Planu Milo kao munja, poleće mu sablji ruka, a dva oka ko strijeleci Jelenuše u Hajduka. Vojvode se uplašiše od izgleda Vuka Gorskog, da oružje ne potegne na Vladara Crnogorskog. Kao da mu oštrim mačem srce muško rasječe, pa zavika: gospodaru Bog sa tobom, šta to reče? Zar priznanje to je tvoje što učinje Crnoj Gori? I zar ima neko ko bi moga Mila da prekori? Knjaz ne reče ništa više, već u stranu nekud gleda, dok čuvenom Harambaši srce puca od jeda. Pa se s teškom ljutnjom bori, savlađuje, bije suce, a na prsi zlatne toke odi je da tresu mu se. Pa ljuti to napuštio gospodara i vojvode, i počator svoj svilenica mislima teškim ode. Jeknu kao lavranjeni, nepravda ga peče, boli, misli kako od svetice gospodaru knjaz Nikoli. Pa u ljutnji gusle zgrabi, odjeknuše tanke strune, kliknu Milo kao soko, pa se četnom majkom kune. Da će poći u grad Nikšićan bez ikog istog dana, i na Megdan pozvat silnog Mušovića kapetana. Baci gucle uz Javranca, preko Zete pređe vode, i na hatu po Mamnome preko polja u grad ode. Leti vranac niz rastoke, kao da ga nose krila, dok zbedena turska straža opazila popa Mila. Pa izlaze iz šanaca da čudnoga gosta vide, pa pitaju jedan drugo koje kuće otkud ide. To je neko poludio, ili ide na predaju, ili ide da pogine, turske straže nagađaju. A pop Milo sve je bliže do Turaka i Šanaca, pod sobom je zamorio bijesnoga svoga vranca. Kao što mu dolikuje, bira turske porodice, na najtvrđe ide šance, na najljuće gradske zlice. Pa ako bi poginuo, da pogine od junaka, od čuvenih i priznatih Ferizovih potomaka. Ustavi ga turska straža na kapiju od Nikšića, kaza im se i naredi: zovite mi Mušovića. Kada čuše Turci koje otrčaše kapetanu, malo zatim i Mušović
popa Mila na bijesnom rancu svome, dolasku se iznenadnom obradova njegovome. Otkud jutros Jovoviću veselijem glasom reče, zarotnja za Crnogorskog u moje tvrdi gradu teče. Primamo te obljeručke, sve ćemo ti oprostiti, životu ti harambašo, vjeruj neće ništa biti. Planu Milo dosta više, ne budali bez potrebe, ja sam došao kapetane da namjegda zovem tebe. Da dokažem gospodaru da nije sam što on kaže, i onome što me panjka i o mene svašta laže. No se spremi i iziđi, biraj mjesto za Megdana, te riječi kao munja pogodiše kapetana. Preblijeđe pred Hajdukom iz junačke Markovine, jer je znao da od sablje njegove se lako gine. Ne smije Megdan da prihvati, prepade se svojoj glavi, a na slavu i na prošlost kuće svoje zaboravi. Nije su mu kao i on strašivice bili stari, no junački 3 vijeka sa Nikšićem upravljali. Izlazili na Megdane najboljim junacima, sjekli glave crnogorske po brdima i klancima. Danas sablja mu Jagina na Česlavu kuće ove, nema srca da pozivu junačkom se odazove. Već u strahu kukavički znak na kuli straži dade, jeknu potun sa glavice, pop pogođen s konja pade. Vranac treknu i pobježe na trag preko vode zete, a na Mila sa sabljama niz glavicu Turci lete. Pa se grabe ko će prije manut sabljom po Sokolu, za čije je ime čuo i car Hamid u Stambolu. Na mrtvoga popa stiže Ferizović, kad sam prvi zviznu sablja, glava pade u stočenu loku krvi. Na najveću gradsku kulu, na vrhara Mušovića, istakoše Turci glavu popa Mila Jovovića. Sa strževog oštrokoca gleda Milo sa visine, kako mu se Turci zore i po gradu Šemlukčine. A Gavrance crna ptica obradova iznenada, kad krvavu vidje glavu pa se vije iznad grada. Primiče se iznad table da na bedem padne tvrdi, po starijem navikama mušku glavu da nagrdi. A krijući iz harema kroz penđere vire bule, da čuvenu glavu vide srpskog popa na vrkule. Ne mogu se nagledati ni iščudit bule mlade, pa pitaju jedna drugu što popovske nema brade. No kad vranac zarzao pred
šatorom popa Mila, sva se vojska crnogorska u logoru uzbunila. Jer se jadu dosjetiše, pa planove tajne grade, malo zatim turska straža obezglavlje leš predade. Kada vidjoše tru bez glave čuvenoga Harambaše, sve vojvode i vojnici u logoru zaplakaše. Smrknulo se knjazu lice, mnogo žali popa Mila, riječ njegova riječ jutros povod mu je smrti bila. Pa doziva perjanike i ovako kaže njima, sahranite popa Mila sa najvećim počastima. Jer je Milo zaslužio kroz to naših okršaja, da s junačkim počastima sahranimo Ljutoglava. Učesnik je svih bitaka od Bojane pa do Drine, pa iako danas ludo ode u grada pogine. A ujutru u svitanje jedna hrabra žena mlada prokrade se kroz šančeve iz Nikšića turskog grada. Ustavi je naša straža, a Gospava njima kaza, nocim nešto mnogo važno za Nikolu našeg knjaza. Kad je primi knjaz Nikola, Crnogorka kršna ova, dar poteže neobični Gospodara te darova. Knjaz maramu odvezao kad krvava u njoj glava, ali poznat ne mogaše popa Mila Ljutoglava. Krv se smrzla i pokrila divno lice u junaka, poznati ga ne bi mogla ni rođena četna majka. Krvlju oči zalivene, umršena kosa duga, kad Gospodar dozna ko je na srce mu pade tuga. A Gospava pričat poče po ponoći, noćas knjaže provukok se kroz šančeve i kroz guste turske straže. Uspuzak se u zidine tvrdo Haramušovića i ukradok sa vrh tablje glavu Mila Jovovića. Zar junačku glavu ovu gledat kako kljuju ptice, a da srce naslađuju Nikšićani ljute zlice. Knjaz krvavu uze glavu i ovako progovara, pope Milo, zašto jutro so žalosti Gospodara? Ja se s tobom našalio, a ti kao munja planu i odnese na dar glavu Nikšićkome kapetanu. Po junaštvu i pameti u prve te brojit ljude, danas tvojoj crnoj smrti Crnogorci svi se čude. Ko bi mogo pomisliti da ćeš tako učiniti i bez ništa, bez potrebe glavu svoju izgubiti? Pa Novaku Ramovome knjaz Milovu glavu dade, Nova glavu poljubio i ova
stade. Striko Milogrd naravno, kakve su te teške muke načerale da uletiš u grad Nikšić među Turke. Ko te striko okleveta i otrova ljutom zlobom, što mene zva kada pođe da poginem i ja s tobom. Tebe Turci ne ubiše, već laž, mržnja i kleveta onih što i tvoja slava i junačko ime smeta. Pogleda ga knjaz Ljutito, pa naredbu hitnu dava da se Milov grob otkopa i sahrani s trupom glava. Eto tako popa Mila plahovito skupo košta, potvrdijem zidinama krvavoga onog ošta. Da dokaže svoju vjernost pred Nikolom gospodarom, ko Bilić nekad što je na Kosovu pred Lazarom.